Kamu ngeluh batuk tiap hari tapi belum cobain ini. Sudah coba segala cara tapi batuk masih balik lagi. Kamu harus lakuin 3 cara ini. Yang pertama, minum air hangat. Karena air hangat dapat menenangkan tenggorokan yang teriritasi dan dapat membantu melembabkan saluran pernapasan. Yang kedua, berkumur dengan air garam. Cara ini dapat membantu untuk mengencerkan dahak kamu dan membantu meredakan rasa sakit di tenggorokan. Yang ketiga, istirahat yang cukup. Karena tubuh kamu itu membutuhkan energi untuk melawan infeksi. Jadi pastiin tidur kamu cukup ya. Dan yang gak kalah penting, agar masalah batuk kamu bisa lebih cepat mereda, kamu boleh cobain madu gurafit. Jangan biarkan batuk terus-menerus mengganggu hari-harimu. Jangan cuma mengeluh, lakukan yang benar sekarang juga.